Jatno lamsogo chin joranis no nai tongnai takuk tai bukuk chongno geseng tini faisok paikha obong kangke utor bormora hanjago jeo kamini mung norok to saimano chini o takuk sabo bini mungke Samuel koloi chini bukuk juk Rahel koloi ni bufayung geseng bo tini kok salayano jeta tabuk chini Tripura Idol season 2 choli tongmano tui जों tini bo kisa kok lam salayano जों tini phungni simi phailmani bini kami lama जों saimaliya फाइते sida lama na hamya o lama o gari gura phainani asakano जों jal जों tini malkhung phaimani lama bu belaina hamyan bagai kost ongkha tamnike belaina lama o res ma khaika lama hamyan bagai doi bu chalok maya chini ekdom lama hamya bata jam khaina chin Tripura sani kami ka mahaino hasuk bere mamang tongo chung Tripura sarok norok yang jeta background ro nukhna bolong o kami bu askan bolong no tini amno chung rutugui chini takuk Samuel kolbe chung ma malai phega tamnike bo jaga tongai asuk chini borong banang sar bimol koloni kok thaibai kholjak rwchamung no asuk hasuk besero tongoi borsap khanai chung bo tini ma malai phega hangke Samuel do sagari jehetu nung to chini sar borong banang bisukoni bimolni rwchamung no rwchap kha hedana galarao no hangke nungke o rwchamung rok bufur rong simi srangmani ang to ang 2020 무슨 생각이야? 23가 안 쓰는 건데. 23 지만 쓰는 다. 이게 따복 니니 rwchamung rok no tui tabo buskang jehetu nung ta galarao tiki phekena tabo theitaro no 이게 buskangni koi tariko klai 따복 부스강니 리허설 게 24인 카나오. 인게 아로소이 theitaro 인게 25인 카나오다. 25 na hangke nini rwchamung no bui jotono je judges ndi nini audience ndi media person ndi jotono ajagao nini rwchamung no nugui bakha khamlai jaka asake chini sar borom ganang bimolni kok thaibai rwchapjak bini khorang haike sem ke nung rwchabai khnar karo hangke nungkhe o rwchamung rok je nini khorang bai asake bini khorang haike rwchabai khnar mani abo nungkhe bahai roga asuk srungka 아니 voice to tamni sasne tabok tabok speaker ogo to ani khorang bass ganang thango gurumjak ingthang to speaker ogo ge mane angmo khaini khaimani ya ani voice hai jata acha ge nung tabok buskang ni jehetu 24 na nini ngung lukurong no tamu kok kesar musung lukurong no to ano tabok tamni sasne ano sabut khai tongdi 세마노 제 바이노 노록 사붓 카이 구숙 클랑마 하이노 아노 사붓 카디 까이토르 타니 수리디 까이토르 니 타니 수리게 시베방 나이 보 카야게 꾸능락 इंगे ताबुक बुस्कांनि 25 तारिखो थिएटारावना इंगे लुकुरक तननो साइतंखा बिनि रचामुं न किसेसे हेनेरवै खनारि दे लुकुरक न हनै नों खनारि दे मानो मानो ताम माय तनबा दो गारि इंगे बोर रचामुं न रचामनो सागरि गाति खामो दो गाति खामाओ कर्मतिनि खोरां याकुंगो खारो खाजुओ बोसुरां गाति खामाओ कर्मतिनि खोरां याकुंगो खारो खाजुओ बोसुरां शबानि खानो नों बासलाखो शबानि खानो नों बासलाखो तुरु तुरु यापिरी खोलु तुरु तुरु यापिरी खोलु गाति खामाओ कर्मतिनि खोरां हामबाय ओके लुकुरक नरं सासिदि चिनि ताखुंनि जे रचामुं न तui नरक बाहायिं जाखा जे बिनि रचामुं रक न तui ओके नरक कमेन्ट खाइ सादि ताव बुस्कांनि जेहेतु थिएटाराव न नरक न कुनु
mo mar sabnai rokni sur saga tabuk to borok sus khayako group rogo tai 2 din 3 din pore rohnain chauta rosamu ke tabu jate kuno nini bukhani kuno phayako ke nang jehetu tabuk nono om haigan se mar sabnai ngata ta sar borong bonang bimol ni kok thene nang mar sablia oino kubun ni mar sabnai ke nang aforo gor sabdi mano ang thum ni voice no mano tamai to dong ke tang sari gari sar maning ni nung bai tong ke ani kapang shirang ang le tango ho nung bai tong ke ani kapang shirang ang le tango jado nung phai di ba ganawo jado nung phai di ba ganawo nung bai tong ke ani kapang shirang ang le tango hambai ge khanai mang khana je chini sar maning ni rusa mungno bo bor sabai khana reka ge chung tai a jaga to bo saka chini jaje sra bai sungja kuro or rusa mungno no sabo phurung rokni sungjaga bo sak saijong no srung hnai angke tei chung bini bai bu chung kisa kok lam salai nei no borok o rusa mungno tei ba bini ang phayong no uno rusa mung rogo guide rok khai chung bo kisa kok lam salai nei no jehetu bobu thangnai 2024 ni second winner ngai chini bukhuk rahel koloi bai chung kisa kok lam salai nei no chekari nai tongri norok angke chini rahel koloi thangnai bisini je second winner gechung boy kok kisa salai no chini takuk benjamin chini ang phayong samel koloi ni je rusa mung rono tei boto saka jaga audition de puro bini bai jungno kisapun phurungya roknai lukurangno saikhanarka ge nangno photo phurungni munaino ang bono onek si phurungo gene ni munaila sawa jaga bai kuno guide dok khayang ang nogo bono phurungnai thangka hangka boba kisa masa mawa layo means asmoi rawo hangka bo asuk means sam haparo kulugi tongya khuta asuk practice rok koi khungka ang oi phurungjaka hangka bo kisa thamsi kutung blengka nangya ang khaichung phurungnai asung srungnai ni bo asung srung hangka haikan da lukurok to kubangmon sai dongkha rahel koloi binang phayong no kati sana musung jagya baji rok lai tam sana musung ti sana musungo ang tia means bo saksa no srungma ningka kaham ku hnai no bo saijung no srung no gong ka ge ang srungma ningke means ani mojiting yaro khaung ka jibin motitini bo srung ta ke nung jehetu thangnai winner kisor lukurong no henere rekhnar mano maisa paidrem tabu isa ka mo soryok mane ang ti sigisa khorang rok pan disturb nai but nakadi ang je mansa ang kisa stand ka sa pan samita mokolonini nuguani shampili langmanini ani langma wow mokolonini nuguani shampili langmanini ani langma wow bekawo tunggu bising bogi maya matongo siring bekawo tunggu bising bogi maya matongo siring wow kako borsilia chalitong na nailia kana reke huitong na muchungo oh kako borsilia chalitong na nailia kana reke huitong na muchungo hambai okay belano khorang kaham ni bagano thangnai bisini second winner ngai mano chini bukhuk rahel koloi ge tubangma lukurok to salai tong ni ma babu bu resam rok resap lai ni ma babu ke resap lai ama bai babu to ama agi phan resabo kaise bobo team rok habi resap khani khanawo but jefro baba bai ma lai afuro ko kisa means resap haparo
Gulugi tongo pan gisa gospel logi sara sara sabui tong kata bung ken sai deke tong ra kata rasa borogo. Norok charjona nung nukungo resab lai ta. Rasa ama rasa baba rasa. Kenang lukurang pai ta tam ko pesan musung. Ang mun sana musungo tabuk o season 2 ani atang Samuel bo tabuk je tabuk theater raw nang nai. Tabo gala audition chimen gala round ti boti ki un thangi tongo but norang support bo nang head ba ka norok support khlai di atang no te kom pai thak ni zorati khlai ang mun sana musung inke borong naw support khlai men bisin ti khlai sibo te saka ku kana ni inke omunang sana musung da nengke kun kokrok ku sana musung. Ang mo ko bay saman atin ta tay kun sanang hiya da. Tai kun resamung rok resamung musung kun. The last one chin sar join tenu. Nang le nai thok nai sigui tonggan mokol filig yai ang no nang le nai thok nai sigui tonggan mokol filig yai ang no sak no aina o tanai sigdi aina lachi jagui bai thangnai se sak no aina o tanai sigdi aina lachi jagui bai thangnai se naisingna muchungke ani mokolo nung naisingna muchungke ani mokolo nung naisigdi busung nai thongang le shawan. Okay. Bini je resamung rok to belai no khorang kaham asuk bolong obo o jagao asuk khorang kaham bai resabai tok sa tok ti rok no ekdum bini tam nai meseni rekha tini chini Samuel koloi ge chung buskango je borongni update theater rawni chung norokno live telecast phunugui tongnai norok chini jora news ni bukhaktei norok rungui nai tongmano ge hain hai jotno no paithago jotno no hambai.